Muoz-doic cien hnamv, ih hitv mbaeqv ziangh hoc liouh bun Leiz Zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát Thanh Truyền Hình Loz-Hleix. Muoz-doic cien hnamv, zoux gan Leiz Zingh ceix liepc siang laangz zaangc yiem deic-bung, mienh maanh yiem Ba'haav Guenx ninh mbuo zungv zoux longx camv diuh. Yiem naaic maaih mô hình biauv nzengc hun nzueic yiem Bản Cái Xía, Ba'haav Guenx. Ih hitv muoz-doic jiex yie mbuo taux buangh dorc Siemv Mueiz Liuv, yietc laanh mienh hội viên zoux duqv longx diuh gong, nzuonx zoux biauv nzengc hun nzueic jauv zoux nyanc zoux hopv yiem jaa-dingh. Ih hitv muoz-doic jiex yie mbuo taux buangh dorc liemh mangc gaax gaeqv dorc gorngv nzuonx diuh gong fiou biauv njang hnangv haaix nor oc. Zoux gan bungx hongc ceix liepc siang laangz zaangc yiem hnyangx jiex, chi bộ nhiều nhân yiem laangz guih laangz zungv zoux longx diuh sic zunh fienx zunh mbuox gaav laanh dorc nziex ceix liepc jaa-dingh gaux nyanc haengh fuqv. Yietv mbaeqc chi hội nhiều nhân zungv zunh mbuox hội viên zipv bieqc zoux câu lạc bộ biauv nzengc hun nzueic. Tong jiex diuh gong zunh fienx zunh mbuox yiem câu lạc bộ zungv gorngv buonv bieqc suiv tiuv hnyouv hnamv bun gaav laanh hội viên nhiều nhân jomv mienh maanh yiem diuh gong fiou njang deic-bung. Gaav laanh thành viên yiem câu lạc bộ zungv haaix zanc guonv fiou njang biauv yiem, maaih dorngx zouv lai zouv hnaangx, dorngx saaux sin, dorngx vệ sinh nzengc. Ceix liepc dorngx wuonx bang dauh saeng saeng-kuv nqaeqv go yiem biauv daan baauv duqv vệ sinh. Nda'naaic gaav laanh dorc nziex zungv bieqc gemh gaeqv lai liouh fu-sux bun ganh nyei jaa-dingh. Hnangv naaic guonv ih zanc dorc nziex zungv hiuv duqv zoux hun daan baauv maaih gaux lai nyanc bun gaav laanh mienh yiem jaa-dingh. Dorc Siemv Mueiz Liuv nyei jaa-dingh yiem laangz guih laangz, naaiv mbaeqv yietc yiem hienx huov jaa-dingh yiem Bản Cái Xía duqv gomv laengz naaiv mbaeqv jaa-dingh mbuoqc duqv gorngv diuh jiex nzuonx gorngv mô hình biauv nzengc hun nzueic caamx 2020 hnyangx. Naaiv mbaeqv benx biouv gengh zien longx liouh gaav laanh hội viên nhiều nhân yiem laangz yiem deic hlang hoqc zuonc zoux gan. Muoz-doic cien hnamv, diuh gong zoux biauv nzengc hun nzueic duqv mienh maanh yiem Bản Cái Xía, Ba'haav Guenx ninh mbuo zoux duqv longx. Ih hitv muoz-doic jiex yie mbuo taux gan buangh dorc Siemv Mueiz Liuv, laanh mienh zoux mô hình biauv nzengc hun nzueic longx hnangv haaix nor oc. Yie jauv dorc oc, ih hnoi yie muoc ba'nor taux dorc zungv liouh ziangh hoc gan yie mbuo gorngv waac yiem Leiz Zingh oc. Jauv beiv lenh muoz-doic cien hnamv taux mangc naaiv Đài Phát Thanh Truyền Hình. Wuov dorc aac, wuov nyei ih zanc naaiv mbaeqv nyei mbuo nyei mô hình biauv nzengc hun nzueic naaiv mbaeqv nyei mbuo nyei laangz ninh mbuo nyei koi cuotv dangv haaix liuz mbaeqv dorc nyei jaa-dingh mbaeqv zoux dangv jaax daaih. Yie mbuo hnangv gorngv wuov zoux từ gan năm 2016 wuov yie mbuo daaih fioux nzengc biauv nyuoz mbepv ngorc haaix nyungc mbuo beiv lenh fioux nzengc bun ninh hnangv gorngv nzengc nzueic biauv nyuoz gu'nyuoz hoc aqv. Dorc hnangv naaic mbaeqv nyei gorngv mbuo nyei hiuv hnangv biauv nzengc hun nzueic mbaeqv hnangv haaix ninh cingx daaih nyei nzengc nyei. Mbuo hnangv gorngv ndorm nziouv hmuangx mbuo jienx puotv deix mbuo jienx nzaaux nzengc deix dorngx ninh laaix duqv nzengc nyei muoz-doic haaix dauh duqv mbuo ziangh laanh mienh sieqv dorn ninh chịu khó mbuo zorc nzengc ninh laaix ziouc nzengc nyei. Maaih dorngx zuangx lai mbuo ganh zuangx lai duqv ninh bảo đảm sức khỏe ninh mv maaih gorngv, hnangv gorngv mbuo maaih bệnh tật haaix baac ninh cingx daaih duqv wuov rau sạch daaih mbuo nyanc wuov mbuo thiếu haaix nyungc mbuo zuqc maaiz deix hnangv lai mbuo hàng năm mbuo mv zuqc maaiz hoc. Hnangv naaic mbaeqv yie hnangv yiem gu'nyuoz biauv yiem nyei dorngx nyei mbuo zouv lai hnaangx fai mbuo nyei lui-houx mbaeqv mbuo sắp xếp hnangv haaix nor nyei. Ndorm nziouv hmuangx hnangv gorngv mbuo mingh zoux gong hoc mbuo nzuonx daaih mbuo lungh muonz zanc mbuo duqv nzox nzox baac mbuo thường xuyên mbuo longc ninh deix ga'naaiv yiem norm dorngx mbuo nzaaux nzengc mbuo laaix zuqc an norm dorngx bun ninh cingx daaih nzengc duqv. Dorc hnangv naaic mbaeqv nyei hnangv mbuo nyei dorngx goux mangc nyei ni hnangv yungz jai yungz dungz mbaeqv dorc nyei jaa-dingh mbaeqv nyei zoux hnangv haaix nor nyei. Hnangv mbuo dungz njoh jiex zoix hoc mbuo maaih dorngx mbuo zoix go go deix gaeqv ninh go deix ninh mv nangc zueiz hoc aqv. Liuz mbuo yungz duqv norm baav daaih ninh sinh hoạt mbuo nyei biauv nyuoz gia đình mbuo mv zuqc maaiz muonv nyanc, nyanc bun ninh bảo đảm deix mbuo nyei hnangv gorngv wuov sức khỏe hoc aqv. Dorc hnangv naaic dongh nyei mbuo mbuoqc duqv naaiv nyei mô hình biauv nzengc hun nzueic hnangv naaiv nor mbaeqv nyei dorc nyei jaa-dingh zoux hnangv haaix liuz mbuo nyei siouv wuonv duqv haaix zanc guonv nyei mbuo nyei mbuoqc duqv nyei hnangv biauv nzengc hun nzueic hnangv naaiv nor. Muoz-doic mbuox duqv mbuo biauv nyuoz nzengc aqv, haaix zanc yie mbuo ga'naaiv mingh yie mbuo haaix zanc laaix fioux jienv nor ninh bun ninh nqaang nzengc maanc doic hoc aqv. Zoux duqv ziangx nyei, hiuv mbuo domh nzoih zoux deix gaux nyanc gaux hopv goux jienv dorn-jueiv bun ninh benx mienh benx seix hnangv. Daaih mangc dauh nziex naaiv ninh zuangx lai, yaac haih zuangx lai zoux duqv maaih lai nyanc, yie daaih hoqc ninh zoux, gan ninh zoux, liuz yaac buatc ninh biauv zoux duqv nzengc, zoux duqv nzueic. Yie ziouc haiz oix zoux hnangv ninh, yie ziouc daaih naaiv nziaauc jienv ninh hoqc ninh nyei, hoqc ninh nyei gaengv zoux, zoux biauv nzueic naaic, zuangx lai ninh zuangx duqv nyanc naaic, ziouc hoqc ninh zoux nyungc daaih gan ninh zoux. Về chương trình nhà sạch vườn đẹp trên địa bàn xã thì có rất nhiều hộ. Zoux gan mô hình biauv nzengc hun nzueic mbaeqv ih zanc yiem deic-bung siex zuqc maaih camv hmuangv mienh yiem naaic mbaeqv maaih hmuangv mienh dorh siemv muic liuh. Naaiv mbaeqv yietc laanh hội viên nhiều nhân yiem laangz guix siex. Hmuangv mienh zoux mou mingh ndaangc yiem mô hình biauv nzengc hun nzueic duqv siex, zoux hnangv gorngv duqv jungv hội thành thản hnangv. Yiem nitv biauv dorh zungv maaih hun zuangx lai đảm bảo fu-sux bun jaa-dingh. Jauv maaih camv hmuangv jaa-dingh taux hoqc zuonc jauv zoux gan gaeqv dorh zoux. Cho các thôn bản khác để thực hiện chương trình đó. Muoz-doic cien hnamv, mv kungx zoux gan bungx hungh gorngv mô hình biauv nzengc hun nzueic dorh siemv muic liuh aengx mbaeqv yietc yiem gorngv mou jang yiem diuc gong zoux nyanc zoux hopv njuaih, yietv mbaeqv goux mangc jauv zuangx guix pi. Ih zanc dorh nyei jaa-dingh cingx dorng yungz 30 norm jai jauv zuangx 1 hecta guix pi. Dangv diuh sic zoux naaic, yietc hnyangx dorh nyei jaa-dingh maaih nyanc siou 100 lengh joux nyaanh. Liouh hiuv tim nzuonx diuc gong zoux nyanc zoux hopv yiem dorh liuh nyei jaa-dingh, ih hitv meih muoz-doic jiex yie mbuo zipv bieqc aengx jauv dorh gorngv waac. Nqa'haav nyei dorc mbuo nyei zoux nyanc zoux hopv mbaeqv nyei dorh nyei jaa-dingh mbaeqv nyei yungz jai. Hnangv naaic mbaeqv ih zanc dorh nyei jaa-dingh mbaeqv yungz jai camv nyei fai? Yie ih zanc yie yungz 30 lengh nor hnangv. Mbaeqv siex hnoi wuov ninh ziouc wuov butv mbuo lengh dingh, ninh ziouc mbuo zuqc maaiz vaccine daaih mbuo diem bun ninh zorc bun ninh longx. Dorc wuov mbuo yungz jai naaiv mbaeqv nyei dorc buangh haaix nyungc kouv nyei fai nyei? Nói chung wuov jai hoc ninh laaix ziouc kouv diqv dien nyei, mbuo ziouc korv jam, ziouc korv goux jienv hoc wuov ninh laaix ziouc duqv gaux mbuo gia đình nyei. Hnangv naaic mbaeqv nyei jai mbuo yungz naaiv mbaeqv nyei mbuo maaiz qiex buonv yiem haaix daaih liuz mbaeqv nyei, hnangv mbuo yungz camv hnangv nor mbaeqv nyei dorc aengx nyei maaih nyei fai nyei? Yie mbuo zorqv wuov ninh mbuo ziouc thường xuyên wuov zorqv jai maaic wuov Bảo Yên, ninh mbuo ziouc zorqv daaih maaic liuz mbuo ziouc mingh zorqv ninh mbuo dorh nzuonx daaih yungz. Liuz mbuo yungz gorngv duqv hlo hoc wuov mbuo haiz mv zuqc kouv hoc wuov, lueic baav ninh ziouc jam haic nyei, lueic baav ninh jam kouv hnangv. Dorc wuov nyei mbuo jiex liuz camv hnyangx mbuo goux mangc jai mbaeqv nyei, dorc ganh nyei buonv-sin mbaeqv nyei, liouh goux duqv mangc jai hnangv ninh nyei jai hlo siepv nyei gaax. Liuz mbaeqv nyei dorc nyei gorngv bun muoz-doic hiuv gaax dorc goux mangc hnangv haaix liouh nyei jai hlo siepv liuz mbaeqv mbuo nyei duqv maaih jai maaih aqv. Lúc đầu mbuo ziouc maaiz wuov ninh mbuo jiex dorn hnangv mbuo diem gaux vaccine liuz mbuo mingh maaiz deix gaamv daaih uix daaih duqv yietc hlaang hoc wuov liuz mbuo dekv duqv aqv, mbuo nor hoc ninh ziouc hlo aqv. Mbuo dekv daaih mbuo uix maaih mbuonv ninh laaix, zorqv ga'maeqc ngienh daaih mbuo ninh laaix uix ninh laaix hlo aqv. Mbuo naaiv gemh mienh naaiv mbuo yiem maaih dorngx bungx mbuo yaac bungx deix, bun ninh cuotv ga'nyiec liuz ninh se daaih kuv. Norm nziouv hmuangx mbuo ziouc zuqc wuov fioux wuov jai nqaaiv longx deix mbuo zuqc puotv nzengc fioux nzengc bun ninh, ninh se benx duqv jai. Wuov nqa'haav dorc nyei jaa-dingh mbaeqv mbuo nyei yungz jai hnangv naaic mbaeqv yie aengx duqv hiuv mbaeqv nyei dorc nyei jaa-dingh aengx zuangx guix pi. Hnangv naaic dorc nyei jaa-dingh ih zanc mbaeqv nyei zuangx guix pi camv nyei fai nyei? Ziouc bình thường hnangv, mbuo mv duqv biangh fai hec mbuo yaac maiv maaiz ndor duqv hoc baac mbuo biei hatv hoc hnangv. Mbuo hàng năm mbuo ziouc maiv haaix zoux duqv thuê, mbuo laaix mingh yiem biauv mbuo fioux ga'pi miev liuz mbuo pi taux wuoqc benx maeqv mbuo yaac maeqv ga'pi hoc hnangv. Hnangv naaic mbaeqv nyei dorc nyei guix pi naaic mbaeqv nyei zuangx taux ih zanc mbaeqv mbuo zuangx duqv ziex hnyangx aqv nyei? Maaih deix baav mbuo ziouc duqv 10 lengh hnyangx aqv, benx wuov maaic aqv. Mbaeqv deix baav mbuo yaac mbuo ndau, mbuo yaac zuangx faix ninh haaix torngx ga'pi ninh laaix maaic nyei hoc. Dorc hnangv naaic ih zanc mbuo nyei guix pi naaiv mbaeqv mbuo nyei yiem naaiv laangz mbaeqv mienh zuangx camv nyei. Hnangv naaic mbaeqv nyei guix pi buonv naaiv mbaeqv mbuo nyei zorqv haaix nzuonx daaih zuangx nyei? Yie mbuo lúc đầu wuov yie mbuo ziouc mingh zorqv wuov jiex norm letv laangz daaih zuangx. Mbaeqv hiuv hoc mbuo douc duqv cuotv buonv camv aqv, mbuo muoz-doic haaix dauh yaac duqv dongh haih zoux duqv wuov buonv daaih mbuo zuangx, ninh om duqv mbouh ninh se zuangx duqv. Wuov ih zanc dorc nyei jaa-dingh mbaeqv nyei zuangx guix pi camv hnangv naaic nor mbaeqv yietc hnyangx mbaeqv mbuo nyei nyaanh siou dangh mbuo nyei keix ndiangx-caax ndiangx-normh mbaeqv mbuo nyei siou duqv mbu'ziex? Yietc hnyangx gorngv mbuo siou duqv camv hoc baav domh duqv 100 triệu, kiểu mbuo sinh hoạt baav nyuoz gia đình hnangv. Dorc hnangv naaic yie ih hnoi mbaeqv ba'nor taux dorc zunv liuz ziangh hoc gan yie mbuo gorngv waac yiem leiz zingh oc nyei. Muoz-doic cien hnamv, ziangh hoc liouh bun leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem đài phát thanh truyền hình Lô Hê ih hnoi taux naaiv mbaeqv liuz, ba'nor taux zuangx muoz-doic mangc yie mbuo nyei leiz zingh. Cien hnamv taux zuangx muoz-doic.